mi otvoriť dvere. Ale nie ty. Pusto. A tak ten mi Pusto. Pusto. Tak ten mi Pokoľte Marajna. Bilo, počúvaj. No, tak. Dobre. Tak. Bilo, tak. Otvor dvere, Bilo. Nemám kľúče. A to má. Oddiaľ. Ja. Otvorte dvere, ako je vonku. Ja by ma teraz bylo mať v ruke, rozumieš? Kde ideš? Ty už vypadneš. Daj mi botu. Dobre, však. Otvorte mi dvere. Daj mu pokoj. Daj mu pokoj. Na balkón do píče, kurej, mať. Tu vypadnite. Čo si to dovolujete? Von! Dobre. Von! Dobre, ty si to dokážeš. Čo to nie?